abang guru nami bagas lalai. Di sialan nak do tubuh habuna di tonga di bagas nami. Di bagas pertikianon. Di sialani tabahudul ma abang guru. Tulang na burju rodo kami di bagas tikion di parnapok ni matanyari hobar tunang tahatai. Ima dinaneng mangudurkon anak do buru ni gurei kita laut bagas joron itu hatta. Alani adoram sota uduti raja nami ulau tai. Dison rubo kami do. Nya anak kiningan nang siga don muna do alain narohanami ala praktis mata waira de. Tulang ade alani partikianon narohanami jolo Roma kami madapo to kamuna. Baru beda udah kaulonta. Roma kami yang guru tulang. Tapa satu amata na mertua di bata dia sidot tolong di rohana tutu nama ngiring-ngiring pardalanata saluguna boi bongot kami di bagas sakai pason tubagas nama rapang nomor 2 lon suang songonima nang dihamuna raja di bulan garami raja Simamora di roh kami tutu madapo pekamuna di parnakok ni matanyari di bagas satujon mabuan si pangaron si buka-bukai mamuhay na uli matokon mamuhay na dinggan di ulaw tadi bagas sadarion Imarina nang rapi ta mangudurhon anak dohot buru ni guriat kita tubagas joron itu kata lao mangalap pasu-pasu pardongan sari peon ni nasida ipe raja nami si panganon si buah-buahay na binuan nanion mulutung songonok pe raja nami nabuhi tarpasata mi di bagas tikion doron nami ma songon nedok di situ tua si titi masuk pagolang-golang pangarahuna otik susadia nabuhi tarpasata mi di bagas tikion amata di batama na manggoki pasu-pasuna. Jalak kita mah.
bison kami Tuhan marsal di bagas nakatakot nang soni pe Tuhan kami ng berkat Tuhan bagas doromi kamas-mason di namion nale Tuhan di bagasan kuria mapahite na poso o Tuhan na mengiring-iring kami di perjalanan kalau Tuhan selalu na di mulo namin ale Tuhan nang soni ale Tuhan cuaca manang di perjalanan namin tuhodo Tuhan pasata mi asat bingkat Tuhan sabasa tuhodo Tuhan hai mengido ale Tuhan nang soni dosa paglason namin ale Tuhan matiti anamu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin kami ha mulati amin.